Dara teynayî. Ah teynayîne. Teynayîne jü dar bena, zaf zaf meyve dana. Heso birr bile hûretê ci nêbeno. Nêno meyvanê dare nêweno. Milçikî, milçikî nênê nênisenê lewunê na dare ser o. Kermî nênê nêkunê meyvanê na dare. Kesê jû Heqî nêno nêareşino binê şîya na dare de. Na teynayîne. Kemer kuçik ra dûr bero. Na teynayîne. Ne keşî dî, ne kî keşî heşîya. Kes nêzano na dare key bîya, key merda.